Къыкӏэлъыкӏуэр муӏминхэм, муслъымэнхэм Аллахь Тэхьэлэр къемэт махуэм зэралъагъунура. Ара иужь дыдэу аят къэкӏуэнухэм. Къеджэт аятхэм. Одни лица в тот день будут сиять и взирать на своего Господа и созерцать на ложах. Тем, которые творили добро, уготовано наилучшее и добавка. Там для них уготовано все, что они пожелают, а у нас будет добавка. Мис, зы, тӏу, щы, плӏы. Аятиплӏра? Аятиплӏ къыщокӏуэ Къурӏэным. Аллахь Тэхьэлэр зэралъагъунур къыхэщ муслъымэнхэм. Аллахь Тэхьэлэр зэралъагъунур къыхэщ. Мыри а Аллахь Тэхьэлэм и сыфэтхэм теухуауэ абы храгъэубыдэ. Абы щымэ Аллахьыр плъагъуфыну, умылъагъуну. Ар икӏи абы епха, абы ехьэлӏа. Япэрей аятыр وجوه нэкӏухэр. Хэт зи нэкӏур? Муслъымэнхэра? Муӏминхэра? Дэтхэнэ нэкӏури къиубыдэ. Дэ муӏминхэм я нэкӏура? А махуэм, сыт хуэдэ махуэра? Къемэт махуэра? يومئذ жиӏэу мис апхуэдэу къыщыкӏуэм дей Къурӏэным къригъэкӏыр а махуэм жиӏэурэ а махуэр къемэт махуэра? Къемэт махуэм абыхэм я нэкӏур ناضرة щытынущ. ناضرة жиӏэу щытмэ, нэху, нур къащхьэщихыу, дахэу, нэхуу, мис апхуэдэу щытынущ. Адэкӏэ, إلى ربها, я Тхьэм къэзыгъэщӏам ناظرة, еплъыр, я нэмкӏэ я Тхьэм еплъыр. Мис апхуэдэу къыхощ занщӏэу Къурӏэным. А Къурӏэным къыхэщри, хьэдисхэми къыщокӏуэ куэдрэ къытригъэзэжу. Уеблэмэ, Аллахь Тэхьэлэр муслъымэнхэм зэралъагъунум ехьэлӏауэ хьэдис щыӏэхэр мутауатир жыхуаӏэм хиубыдэ жаӏэ. Лӏо мутауатир жиӏэм къикӏыр? Yani егъэлеяуэ куэдым къаӏуэтэжа. Итӏанэ Аллахь Тэхьэлэр къемэт махуэм муслъымэнхэм зэралъагъунум ехьэлӏауэ иджмагь щыӏэ. Сахьабэхэм я иджмагь щыӏэ, табиинхэм я иджмагь щыӏэ, япэ ита щӏэныгъэлӏышхуэхэм я иджмагь щыӏэ. Ар зы аят. Етӏуанэрауэ, على الأرائك ينظرون жери къыхощ Къурӏэным. أرائك жиӏэмэ, гъуэлъыпӏэхэр, жиӏэурэ, е тӏысыпӏэхэр, щысыпӏэхэр. Мис абыхэм ису еплъынуащ. Лӏо зэплъынур? Зэплъынур жэнэтым ит фӏыгъуэхэм еплъыну, а фӏыгъуэхэм ящыщщ Аллахь Тэхьэлэм и нэкӏури. Аллахь Тэхьэлэм и нэкӏури. Уеблэмэ а фӏыгъуэхэм я нэхъ ин дыдэр, я щхьэ дыдэ щыӏэр Аллахь Тэхьэлэм еплъынра. Иджы мыбдежым дей еплъынущ жери къэува аятыр. Ара? Ауэ зэплъынур къыхэщ. Зэплъынум и гугъу ищӏ. Ауэ аятхэм ипэ къит аятхэм укъеджэжу щытмэ, къыбгурегъаӏуэ зэплъынур. Укъеджэжу щытмэ, жиӏэ сыт? А махуэм жи джаурхэм Аллахь Тэхьэлэр дэ ит аятхэрам жыхуэсӏэр. Къурӏэным аят хэтхэм аятым ипэ къитрар. Аль-Мутаффифин сурэра зыхэт. Джаурхэр щӏэхъумауэ щытынущ. Yani Аллахь Тэхьэлэр ялъагъунукъым, жери мис апхуэдэу къокӏуэ. Мыкӏэ иужькӏэ мыдрейхэр гъуэлъыпӏэм ису ялъагъунущ. Абы къикӏыр сыт? Аллахь Тэхьэлэр ялъагъунущ жиӏэурэ Аллахьым и цӏэр мыбдеж щыжимыӏэкӏэ, жимыӏэ щхьэкӏэ блэкӏащ ара щӏыжимыӏэжыр. Аль-Имам аш-Шафиӏи, имамышхуэми, нэгъуэщӏ гуэрхэми жаӏа иджыпсту жытӏар. Джаурхэм щамылъагъунукӏэ муслъымэнхэм ялъагъунуращ, жери. Джаурхэм ялъагъунукъым щыжиӏэкӏэ, зылъагъун гуэри щыӏэура, къэнэжыр муслъымэнхэра. Тэмэм. Мис абыи къыхощ муслъымэнхэм Аллахь Тэхьэлэр къемэт махуэм зэралъагъунур. Ещанэрей аятыр фӏы зыщӏахэм жи, фӏы къратыжынурэ абыи къыхущӏагъунущ. Фӏы зыщӏар ар Аллахь Тэхьэлэм къыжриӏа унафэ къыхуищӏар зыгъэзэщӏар. Умыщӏэ жыхуиӏахэми зыпыӏузыдза, ауэдэхэм фӏы къаритыжынущ. Yani фӏы щащӏакӏэ фӏы абы къыпэкӏуэнур. Дэ фӏым фӏы къыпокӏуэ, ӏейм ӏей къыпокӏуэ, ауэдэ псори зэпэлъытауэ щытщ. Фӏыр сыт жыпӏэу щытмэ, ар нэгъуэщӏ аятхэми щызэпкърехыжри жэнэтра, езы жэнэтра. Къыщӏигъужыну сыт? Мис ара дэ дызыхуейр иджысту. Къыщӏигъужыну. Абы къыщӏигъужауэ зыгуэр щыӏэнущ. Мис ар бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам тхузэпкърехыж. Сахьихь Муслимым и нэгъуэщӏ хьэдис тхылъхэм итщ а къыщӏигъужынур Аллахь Тэхьэлам и нэгум и нэгум иплъэныращ муслъымэнхэр. Мис ара къахущӏигъужыну жери. Тэмэм. Мис абыи къыхощ Аллахь Тэхьэлэр зэралъагъунур муслъымэнхэм. Иужьрей аятри абы ещхьыркъабзэ жэнэтым исыну цӏыхухэм, муслъымэнхэм сыт иӏыс зыхуейми, сыт иӏысым щӏэхъуэпсми ягъуэтынущ. Уеблэмэ хьэдисхэм къызэрыхэщымкӏэ цӏыхур щысу жи, уэгум бзу сыт зыгуэр къилъэтыхьу илъагъумэ, мыр шхыну сиӏарэт жиӏэурэ ар игу къэкӏа къудейуэ щытмэ, и пащхьэм хьэзыру къоувэр. И пащхьэм хьэзыру къоувэр. Нэгъуэщӏ хьэдисхэми къызэрыхэщу, абы нэм имылъэгъуа, гум къэмыкӏа, ауэ гущхьэлъапсэ цӏыхум къэмыкӏа, ауэдэ щыӏэщ жери. Абы щӏыгъужу уэлэдэйна мазид, абы къыщӏигъужын гуэри щыӏэщ, абы къыщӏигъужын гуэри щыӏэ. Ар сыт жыпӏэу щытмэ, нетӏэ жыхуэтӏарэ Аллахь Тэхьэлам и нэгум уиплъэнра. Сытми, япэми зэрыжытӏауэ щыта хьэдисхэми къыхощ, Аллахь Тэхьэлам и нэгум иплъэным абы нэхъ фӏыгъуэ муслъымэнхэм яӏэну жэнэтым щисым и дей. Езы бегъымбарри саллаллаху алейхи вассалам елъэӏуу щыта дуахэм щыщ, Я Аллахь, уи нэгум сызэриплъэнум, абы хэлъыну ӏэфӏагъэр зыхэзгъащӏэ, жиӏэу, ар къызэт, жиӏэу. Уи нэгум сызэриплъэну ӏэфӏагъэр къызэт, жиӏэу. Ар дауикӏи къыщыхъунур къемэт махуэрэ жэнэтра. Мыр итӏанэ мыбы теухуауэ Аллахь Тэхьэлэр ялъагъуну, ямылъагъуну жиӏэм теухуауэ мыбдей къыщӏихьыр ялъагъунукъым къемэт махуэм муслъымэнхэм Аллахь Тэхьэлэр жызыӏэ гуэрхэр щыӏэщи ара. Мис абы теухуауэ мис а щӏэныгъэлӏ Аль Шейх, Салих Аль Шейх, мыуэду щыуэ игуэша. Ахьлу суннэ уал джамаам къытемыхуэхэм Мис мыхэр жаӏэ, жери, гупищ мэхъу мыхэр, жери, Аллахь Тэхьэлэм и лъагъуным теухуауэ. Зы гуп щыӏэщ. Аллахь Тэхьэлэр дунеягъэкӏи пхуэлъагъуну, ахърэткӏи пхуэлъагъуну жаӏэщ. Дунейми щыпхуэлъагъуну, ахърэтми щыпхуэлъагъуну жаӏэщ. Ар хэт? Нэхъыбэу ар жызыӏэр суфийхэра. Абы яхэтщ куэд, Аллахьыр слъэгъуащ жаӏэу, си нэкӏэ слъэгъуащ жаӏэу. Дунеягъэкӏэ щалъэгъуакӏэ, къемэт махуэми зэралъагъуну шэч къытрахьэкъым абыхэм. Ауэ ар пэжкъым, дауикӏ, Аллахь Тэхьэлэр мы дунейм щыпхуэлъагъунукъым. Абы теухуауэ зэ дытепсэлъыхьащ игъуэт, ара? Абы щытмэ, еплъ езы Къурӏэн дыдэм къыщокӏуэ Муса алейхьиссэлам, Я Аллахь, зызгъэлъагъу, жиӏэу щелъэӏуам щыгъуэ, сыплъагъуфынукъым уэ. Жери къыжриӏауэ щыта, сыкъэплъагъуфыну. Нтӏэ Муса алейхьиссэлам бегъымбар пэтрэ, ауэдиз къару кърита пэтрэ, абы щыхуэмылъагъунукӏэ нэгъуэщӏ цӏыху къызэрыгуэкӏым дауэ ар зэрилъагъуну? Аращ ар хъуну, ауэдэ жыпӏэ. Ауэ пщӏыхьэпӏэу пхуэлъагъуну Аллахь Тэхьэлэр? Дауэ феплърэ? Лӏо жиӏа? Пщӏыхьэпӏэм теухуауэ цӏыху къэскӏэ езым и ӏиманым теухуауэ зыгуэр илъагъуфынущ. Ауэ езы Аллахь Тэхьэлэ дыдэращ жыпӏэу, ар дыдэ ауэдэ зэрыщытыр жиӏэу хужыӏэнукъым зыми. Абы щытмэ ар зэрыщытыр зыми ищӏэкъым. Атӏэ цӏыху къэскӏэ езым и ӏиманым теухуауэ зыгуэр хуэлъагъунущ. И ӏиманыр нэхъ куухукӏэ нэхъыбэ илъагъуфыну, нэхъ дахэу. Нтӏэ ӏиманым нэхъ ин дыдэу, нэхъ куу дыдэу зиӏар бегъымбарра, саллаллаху алейхи вассалам. Абы дауэдэу пщӏыхьэпӏэу зэрилъэгъуар жыпӏэу щытмэ, нур, нэху, нэху илъэгъуа. Сыт плъэгъуар жаӏэм, плъэгъуа зыгуэр щыжаӏэм, сыт сыбгъэлъэгъуну нэхут жиӏэ псорикӏи. Дэ Аллахь Тэхьэлэм и ӏупхъуэ хуэдэ ӏулъыр ари нэху, нурым къыхэщӏыкӏа. Езыри нэху, езыри нур, мори нурым къыхэщӏыкӏа. Сытми ар япэрей гупыра, етӏуанэрей гупыр хъэуаридж, муӏтэзилэ жыхуаӏэхэра. Ахэм сыт жаӏэр? Аллахь Тэхьэлэр дунеягъэми, дунейкӏи, ахърэткӏи пхуэлъагъунукъым жаӏэ. Дунейми щыпхуэлъагъуну, ахърэтми щыпхуэлъагъунукъым жаӏэ. Ар щӏыжаӏами абы дытепсэлъыхьын. Ещанэр Ашӏари, Матуридиехэм сыт жаӏэр? Пхуэлъагъунущ жаӏэ къемэт махуэм Аллахь Тэхьэлэ. Ахьлу суннэ уал джэмаӏэ къытехуэу жаӏэ, ауэ зы лъэныкъуэ гуэрымкӏэ щыӏэу жыпӏэ хъунукъым Аллахь Тэхьэлэр. Мис мы лъэныкъуэмкӏэ щыӏэу Аллахьыр плъагъунущ жыпӏэ хъунукъым жаӏэ. Нтӏэ лъэныкъуэ гуэри жумыӏэу пхуэлъагъунущ жыпӏэнуращ жаӏэ. Ар ауэдэу щӏыжаӏэр Аллахь Тэхьэлэ зы лъэныкъуэ гуэрым щыӏэщ жыпӏэу щытмэ, цӏыхум ебгъэщхьа хъунущ жаӏэ. Лъэныкъуэ гуэрым щыӏэр цӏыхура е къагъэщӏа гуэрыра. Ауэ Ахьлу суннэ уал джэмаӏэм сыт жаӏэр? Лъэныкъуэ гуэрым щымыӏэу зыри пхуэлъагъунукъым жаӏэ. Кӏуэ плъагъун щхьа зыщӏыпӏэ щыӏэн хуей лъэныкъуэ гуэрым. Ар сыт хуэдэ лъэныкъуэ жыпӏэу щытмэ, лъагэ лъэныкъуэмкӏэ, ищхьэмкӏэ. Мис ара къызэрытемыхуэр Ашӏари Матуридихэр, мис а лъэныкъуэ гуэрым щымыӏэу плъагъунущ зэрыжаӏэра. طيب. Иджы а къыдогъэзэж а хъэуаридж муӏтэзилэхэм Аллахь Тэхьэлэр къемэт махуэм пхуэлъагъунукъым жызыӏахэм къызыхахар япэрауэ мис иджыту жытӏа Аллахь Тэхьэлэр плъагъунущ жыпӏэу щытмэ, лъэныкъуэ гуэрым щыӏэн хуей мэхъу. Лъэныкъуэ гуэрым щыӏэу щытмэ, ӏэпкълъэпкъ, цӏыху ӏэпкълъэпкъым ебгъэщхьа мэхъу. Аллахь Тэхьэлэм ӏэпкълъэпкъ иӏэкъым, жаӏэ. Ауэ абы и жэуапу, жэуапыр нетӏэ жытӏара? Дэ Аллахь Тэхьэлэ лъэныкъуэ гуэрым щыӏэщ жытӏэу щытмэ, зыгуэрым едгъэщхь. Цӏыхумрэ абырэ зыхуэбгъэдэни щыӏэ. Итӏанэ лъэныкъуэм кърагъэкӏыр лъэныкъуэм ӏэджи къибгъэкӏыфыну. Лъэныкъуэр Аллахь Тэхьэлэр зыгуэрым хэту, зыгуэрым хэщӏыхьауэ, а къигъэщӏахэм езым зыгуэрым хэту, ауэдэ лъэныкъуэ кърагъэкӏыу щытмэ, дэри жытӏэкъым ауэдэу. Дэри жытӏэкъым ауэдэу. Дэ жытӏэр и щхьэмкӏэ щыӏэ, зыми хуэмыдэу, псоми ящхьэщыхауэ, псоми я щхьэм къыщхьэщыту. Ара дэ жытӏэр. Итӏанэ мыуэдэ аят къахь Къурӏэным къыхахри. Мусэ алейхьиссэлам я Аллахь згъэлъагъу жиӏэу щыжриӏам щыгъуэ. Сыкъэплъагъунукъым, жери жиӏа. Мис абы къыхощ жаӏэ. Аллахь Тэхьэлэр зэрыпхуэмылъагъунур. Мес езыми жиӏа, сыкъэплъагъуфынукъым, сыкъэплъагъунукъым, жери. Ауэ абы жэуапу сыт иратыр? Абы жэуап иратыр дунягъэкӏэ сыкъэплъагъуфынукъым, жиӏэура. Яни пэлъэщынукъым уи къару, уи нэ пэлъэщыну, уи гур пэлъэщыну. Ахърэтым и гугъу ищӏым аят. Ахърэтым цӏыхухэм я щытыкӏэнур нэгъуэщӏ зыгуэрэ, нэгъуэщӏу щытыну цӏыхухэм а къару ябгъэдэлъ. Ауэдэу щымыттэмэ, абы къыщыхъунухэр яхуэшэчынутэкъым къемэт махуэм дыгъэр гъунэгъубзу къехынущ. Гъунэгъубзу къехыну. Ар дауэ зэрыпхуэшэчынур? Иджыту дыгъэр а здэщыӏэм щыӏэу тӏэкӏунитӏэ мыкӏэ къэкӏуатэмэ, мы дуней псори зэхисыхьэжыну жаӏэ. Ауэ къемэт махуэм гъунэгъубзэ къэхъуа пэтри, итӏани яхуэшэчу щыӏэну цӏыхухэр. Нэгъуэщӏ аяти къахь абыхэм Къурӏэным къыхахри. Нэм къыхуэубыдынукъым ар жари. Нэм къыхуэубыдынукъым жери къыщокӏуэ Къурӏэным. Къыщыкӏуа ла тудрикухул абсар жери къокӏуэ. Мис ар къахь. Ауэ аятым жиӏэр къыхуэубыдынукъым жиӏэура. Къыхуэубыдынукъым жиӏэм къихухьыфынукъым. Сыт и лъэныкъуэкӏэ Аллахь Тэхьэлэ зиӏысыр илъагъуфынукъым жиӏэура. Армыхъуамэ еплъыфынукъым жиӏэ. Аллахь Тэхьэлэ зиӏыс дыдэр къыхуэщӏэну, сыт и лъэныкъуэкӏи къеплъыфынукъым жиӏэура. Армыхъуамэ илъагъуфынукъым жиӏэ. Аллахь Тэхьэлэ дауэ псори зэрыплъагъунур? Абы нэхъ ин зыри щыщымыӏэкӏэ, уеблэмэ мы щӏыр хьэдисхэм къызэрыщыкӏуэмкӏэ и ӏэгум ихуэнущ жиӏэу мис ауэдэу къыщыкӏуэкӏэ. Дауэ зэрыплъагъунур псорикӏэ? Ара сытми нэхъыбэу абыхэм аят къахьхэр, аращи абы и жэуапри къывгурыӏуауэ щытын хуей Алыхьым жиӏэу щытмэ. Гурыӏуэгъуэ. Иужь дыдэу Ибн Таймие, Аллахьым и рахьмэтыр зылъигъэсыным, мыбы теухуауэ, Аллахьым и сыфэтхэм, и асмахэм теухуауэ Къурӏэным куэд ӏей итщ. Яни мы сэ къэсхьар мыкуэду къащыхъуу щытми зыгуэрым куэдым, атӏэ мащӏэщ. Къурӏэным сурэ къэскӏэ дауэдиз хэтыр Аллахь Тэхьэлэм и сыфэтхэм тепсэлъыхьу. Сэ абыхэм щыщ зыгуэр къэсхьауэращ. Иджы Къурӏэныр къызэгуэзыхыу, абы еджэу егупсысым, и гум и гур къабзэщ, пэжыр къызгурыӏуарэт жиӏэу, ауэдэ егупсысым къыхихынущ, абы пэжыр къигъуэтынущ. Тэмэм. Аращ Аллахьым жиӏэу щытмэ, аятхэр духа, дэрс къакӏуэ Аллахьым жиӏэмэ, хьэдисхэм дыхыхьэну. Ауэ хьэдисхэм дыхэмыхьэ ипэкӏэ хьэдисхэр Дэтхэнэ хьэдисри мыбы теухуауэ, Алыхьым и цӏэ, и сыфэтхэм теухуауэ къэпхь зэрымыхъунур, атӏэ хьэдисыр пэжу щытын зэрыхуейр, щӏэныгъэлӏхэми къабыл ящӏауэ щытын зэрыхуейр, абы теухуауэ зы пэублэ хуищӏынурэ, итӏанэ хыхьэнура.